itikas dyan nga ugali ni Soledad tata. Kaslag sakit no saan ama pan makichismis. Sa bagay mo kiti Barok. Agyaman ani Soledad. Mayat yal daw ko hindi may dito. Talusan, amangan no. Pinagsasawak na jay ababay. Tata, awan lat maaramid na iti biyag day dya tao. Isokas dyan na. Dahil talag parbo iti istorya. Ti pakakumikuman na. Imbes mapan na kumatulungan nila kayo na. Iya bangkag da. Saan man? Dahil birbirok iti kachismis na ter aramido na. Ha? Makasarak tulak talay jay iti mang tibab iti iwat talukas dyan na. Uwan tata, baybantay lagtan. Istoryaan na tigat na. Makaam mo tita tao no patsyenda ti bagbagana. Nay, si ka magayam, Soledad, naggapuam ngay. Naggapuak man ni Jayan daising nana. Ngamjak mo na dano ni Jibalayda. Isong imaya ko na dito yan yaw. Kasta ka day. Ay, nagbara ti panawan, ngam adda kakit din apo manag na. Adday ta, uminom ka pa'y iti Diyos. Ha? Uminom kakit din, amok amawaw ka. Ay kut, agyaman na ka nana. Ay na talaga amawawak. Ay, nagadayaw ti pinagnak. Apay, anya ko mga minaya ti mapan mo ibagay jayan da iseng. Importante ka day, tanapan ka. Uray kastoy kabara ti panawan. Saan magkide, nana? Awan lang amin mararamid ko balay. Maburi nga. Isungag sa pulak mo't iti kasarsaritak. Nana? Anya! Amuyo, nana. Umadani ka nung matanti isasangpot di asawa ni Mario Akaruba, me. Kasta ka day. Ay ka nasaya at ano agawidan. Mano atawon na matan ang nagtrap-trabaho di abroad. Talo atawan na nagpakpakod ko di abroad kunayaw, nana. Anya! Ay, kita man lang agpaisoan niya, nana. Nag-abroad laang ni Sandra. Kala at mo tinabimak nang da. Adaya magkasjay, oh. Iso patsak nga agpakpakod ko di trabaho na abroad. Kan amuyo pa, nana. Ah, Ni Vladimir nga asawa ni Josefa di Tadaya. Adda ka nun nakaskas dao nga inaramid dakin ni Kurse nga asawa ni Luis. Ay na, unay mo't day jayan ay nawaw. anya! Sigurado ka kada iti dayta nga istoryam, Soledad. Wan, ibaga kayaman no sa napudnaw. Ay. Kayo mo. Sigurado mlaang. Tano sa anapudnaw. Mabalinda ka akasuan. Gapo iti dayta nga istoryam. Sana ka mabutang. Gaputa 100% apudno, nana. Anya! Anya, kasta ti imay na imbagbaga kada kayo, nana? Wan, ngam agul uli makaklaan. Ti kunana siguro, ke mamati ak kadagiti ibagbagana. Ngam saan, amok ti ugali ni Soledad. Unay mo ni Soledad. Talagang sakit ya sakit nanday dya. Agsakit no sana makachismis. Ala, bayan nyo lat tabarok. Makasarak tulat taday jay timang tibab itingiwa na. Ay, awan mo mumi nagbasulan mi kan kuana. Gamla apay akas jetar aramiden na nga istorya may papan kada kami. Huh? Tila ang sungbat na rayta. Apal na laang. Di nakabaulan nga aramiden. Dagita kabaulan nyo nga aramiden. Iso nga aramiden na may iti amin. Tapno madadaal da kayo. Iti imatang dagiti tattao. Ay, nawaw. Maminsan pa'y nga umay dito balay. Nga umay ag chis-chismais. Talaga apag sasawa ko. Nay, nakatugaw ka mulatan dito'y arubayan nyo nga agap apiras iti kuto. Soledad. Ay, wala na. Hawa mo ngamin maramid. Ke umay ka nga rodon Mapanta iti balay da Mariaw ag partida kano iti baka ita. Ken adda litsyon da si ka. Amok anabayag adi ka nakaraman iti litsyon ka. Ayun. Pudno day tanana. Pudno, ajak nakaramraman iti litsyon. Ngam, jak agbibisain na mapan makipangan ijay. Ha? Anya, Madurma na ka mga nijay. Kano nagtao di ti pakod ko, ti pakanday ti tao.
Ay unay kan solidad. Umay kakiding. Mapangkailatan nana. Ura niya taramidan niya o didak maways. Pulaos. Ne, kunak man no dinagasyon ni solidad nana. Dinagas ko mo, ngam di na kayat. Apay ngay. Imbis nga iso ti always present no kastoy palalit. Awan may. Mabain siguro nga umay ah. Gapo ka dagiti na ilawan nga imbagbagana. Ay, abo. Siguro anana. Ay nga mala. Bayan yun. Padigwak latan idang agasawa. Una, tasaan laang ni solidad timangan. Nagalas ti ugali na. Imbagpay nila kay na. Apay, ni Teresa ka day, tidakdak ka madam, lakay. Gawan, sino pa'y kumangay? Kanayon na nga iba ka. Nagdak ka ti sweldo ni Roger, Japan. Ay, amo kong day tangay bagbagada. Kanayon na ngay para magti asawa na dya, broad. Simbaday, nagatulog iti inutang ng appliances na. Dapat wa ang motorsiklo. May nay na, mayamon lakay. Tano bagbagaam, di na kantumo lang denggain. Well, kababay nga raw. Ipaspasikat na karagiti karuba. Nagdakal ti sweldo nila kayo na. Ay nawaw. Ay, nagbalin ka nga ro na paramag ti anak ta. Tamanipod nag-abroad ni Roger, kunamlan asino na baknang lakay. Tangarog ka, ti pagbaynak baka. Ibagbaga ni Teresa kadagiti karuba. Nagbaknaan. Ne, pare Jimmy, si kamot gayam dayta. Oh, anya nga dayta imot mo. Bisokol, Mari Teresa. Imbagla nga pangrabyan minton madamdama. Yaks! Agsidsida ka iti bisukol? Katuan mat maray. Sigod mo't nga, agsidsida kami ti bisokol. Apay ayaks ko na. San aya nga agsidsida kayo mo't iti bisokol? Diyak kayaton ti agsida iti kasta, pare Jimmy. Nagrugit. Anya? Marugit ka nga agsiday ti bisokol. Ay nawaw. Wan pare. Karni iti sidsida itan. Lechon manok, ken lechon baboy. Lechon baka, ken amin na klase ti lechon. Amin nga kakaimas ama sida. Ay nawaw. Dakkel nga minti sweldo nila kay ko ija Japan, pare. Iso magatang ko amin dagita. Ha? Ay, wan gayam pare. Aday pakitakken ka. Anya nga iti pakitam kanyak, Mare? Mapanta di tabalay pare. Ado ti pakitakken ka. Ay nawaw. Kabarbaro ngagpaisol kita appliances yun. Katwan Ken saan laeng aday ta ti kabarbaro pare. Anya pa ngay, Mare? Daytoy shorts kan tsinelas ko pare. Ah? Agraman to'y t-shirt ko. Oh, kitaam nga mina. Original da gitoy. Nginginaan up brand. Oh, huwag ngagpaiso. Madlaw ka barbaro dagita suot mo, Mare. At dapat dagita tag-price na. Ay, katuwan Oray ti underwear ko pare. Kabarbaro matlaang. Anya? Baknang kami ni ti asawa, pare Jimmy. Saan nakitan nga agsid sida iti saan anaimas. Agmalmalumak pa yun nga agbuy-buya iti TV. Aya? Oh, dayta mo ti silid me kan ni Roger. Oh, pakabilak to iti aircon. Tapno nalamiis kan naimas ti maturog dita. Umay ka pare. Mapantapay dita kusina. Umay ka. Apay, Mare? Oh, kita tinagyan ti ref mi pare. Oh, nagado a fresh milk kan nagado a makmakan. San ka di? Nagbanglo ka
kamutan insan Teresa? Ay, siyempre mo't insan Vilma. Kas makita mo't kadigdigos ko. Kita mo? Pumudpo daw ako san kadi. Ha? Aywan, kasla pumudpo daw kang agpayso insan. Ay, fresh milk nga min, ti us-usarik nga agdigos. Ha? Fresh milk ko na minsan? Katuan insan, kandag iti imported asabon, tigat-gatangag asabon ko. Imbag ka pa insan ta makagatang kan iti imported asabon mo. Wana, siyempre, adda ijay abroad ti asawag, kan nagdakkel ti sweldo na. Baknang kami ni ti bayaw mo, insan. Ha? Kas makita mo't, nakagatang akon iti dua a motor, appliances, kanda tumapay. Wan nga ro dinsan. Ngam damag ko nga installment amin dagita appliances. Kan jay dua ang motor mo. Ha? Nakadamagam ngay. Ni Jimmy akong parem. Ay, nawaw! Hay, imbaga nagayam ken ka. No kasta, agdinamag nga ro din dito'y lugar tayo. Kinabak nang mikan nila kay ko. Anya? Pudno, apasig nga installment. Ngam, kabayla kabayadan. Ta, bak nang kami, ninsan. Ngamin, nagdakkel ti sweldo ti asawa kay abroad. Kasta ka di insan? Japan ko naman. Nagdakkel ti sweldo na. Ay, wen kaya, mi insan Vilma. Apa insan? Kuyogon naktuman nga agpaili. Kuyogon nak ta mapanta ag-withdraw iti ATM. Dakkel ngamin ka ti irwar ko akwarta. Gumatang iti naimas asidaek. Ken kuyogon nakmutin tamapanak agpareband. Ay nawaw. Ipariban ko man to'y buok ko. Pilyek tay kanginaan areban. Tapno ad-ada puminta sa kinsan. Kasla akray na itan nga agpibiyag. Oh, anya insan? Kaya't nakadi ako yugan. Sana bale, ta ilibre kamot, si kamot. Ha? Ay, wala insan. Day talagayam. Apag husto, awan aramidak ita. Kuyugan ka nga agpailay insan. Awam ma ni Teresa aja balay da anak ko. Apay aya asap sa pulan yun insan Teresa nanang. Padigwak kumaa, iti sidaan na adinangdang. Apay apadigwam pay laang nanang. Ibalang nan tumat laang ti ipadigum kin ko na. Sayang laang. Nay, apay kumangay nga ibalang na. Kano paborito na asidaan ti dinangdang. Nang runa, no nalaukan iti tinuno abangaws. Sa bali itan ni Teresa nanang. Feeling back nangan. Dinan kayat ti agsida iti dinangdang. Kan kaarik nan tupayan ti agsida iti bisukol. Anya? Sidaan talangan day tamapan mo kumaipadigukin kwa na. Sayang laang no ibalang na. Sapay na imas day taada sagpaw na abangos, nanang. Ay, nawaw! Una yun, ti kasala nga manak ko. Na? Apay akas la naklaat kayo, nakakita kanyak nanang. Kasanaw? Naglabag amot ti kolor na itabuok mo. Nagpuskul pa'y ti makeup mo. Kan nakapurpuraw pa'y tarupam. Agam, nagngisit mo, tatanggad mo. Ay, nawaw! Ni nanang mat. Nangado at dilawan nyo. Ngam titinggid ko pa'y lang mat tinakita nyo. Ay da, Teresa, nakaw. Urayan niya pa'y tararamidom di tabagay. Sika, sikan tulad ta nga awan pagbalbaliwan da. Kumontra kayo man la ako na akong nanang. Di ka lagbain na naka-short pan ka iti nakagit-kiteng. Nagdadakil dagiti urat ti gurong mau. Nagdadakil pa iti piglat ti sakam. Nanang! Apyasan kakitam ta cellphone mo anak ko. Urayom ka day tiyawag ni Roger. Tatang. Abay kasla awan gaganay gayam. Kasla daliday ka ba ita? Ni ngamin Roger, tatang. Ne, apay ni Roger. Ada ka di parikot niyaw. Nagapa kayo kalay, kasta. Saan, tatang?
Ang 2 na bulan na sana nagpawpaw iti kwarta. Ha? Kan saan mo tin nga mauawag kanyak tatang? Ay na, mga no ba kumikom lang dahil di trabaho na? Nuray no makumikom day jay ti trabaho na tatang. Umawag mo't latakan niya. Raya matiyawag na. Abangan mo no, awan lod na. Wano talaga kumikom lang, iti trabaho na. Di ka nagdanda na, ganak ko. Iso nga rod asang kakitak ti cellphone ko tatang. Kanayon ti pananggigam ko. Tabarang awagan na kitan. Si ka lalaki, umasidig ka man ditoy. Ha? Saka di tayo ayabam. Sika babae. Naa, ta sino pa'y kumangay ti ayabak no saan asika a lalaki. Sino ka kadi tayo? Siyak, jay mortal akabusor mo. Abay, nalipatam ka din. Naya kabusor ko. Kaslawan matam mo. Anya ti kaya tasawan, ti umay mo pa nagsagsagawi sew dito'y arubayan ti balay ko. Sakan to agkida-kidaya kasta. Agararamang ka mo, Marjorita. Apay kumakid dayang ka. Ay, di ka naglibak, si ka lalaki. Nakitak ti panang kiday mo kanya. Ay. Sumardeng ka, Marjorita. Aday ta ka manin ako na. Agsapsapol ka manin iti apa. Talaga mo ta kinidayan nak, si ka, tiday. Nakita ti dua matak, ti panagkida-kiday mo kanya. Tudo kakto pa'y dagita nagdadakkel amulagat pa. No. Hoy, tide Sanak asisik karuden a babae. Dayta ti tandadam. Oh! Nasaan ka si karudan na babae? Saan ka kumaan nakikalay sa itilaklakayudan a Hawaiano? Malaksid alaklakayudan. Agang kitpay, yay! Magitam, magasangan ka. Gaputapod no timbagak. Ay nawaw. Basol mo nga men, tiday. Basol mo. Sika ti aking basol iti amin. Salasak taking basol. Sika, Marjorita. Sika taking basol. Sika! Sika kulakmay. Sika ti aking basol. Saan nasak? Ala! Ha? Anay ko, sinipat nakmanin Marjorita. Kasanaw, kaipilit mo mo't asyak ti nagbasol. Sika mo ti agdadata nagbasol. Tiday. Sa ko lang arunin nga. Hindi na. Anay! Ha? Aray ko, aglabos ka, Marjorita. Nagsasaronon, di pa nang sipat-sipat. Kaya't mo ba? Ibagam lang. Tanayo nakpaitimang danog di tarupam. Kaya ba? Lalang, apay di ka mabaing kadagita karuba. Ha? Kanayon ti panagsubangyaw kini Tata Tede. Anyala una ay ti pagapapaan niyo. Ay na, Danilo anak ko aya. Bye-bye anak laeng. Wan. Dakkel ti basol da at tao kanyak. Iso at tumokno sa dilangit ti guraken kwa na. Lalang, Agingga asibibiyagak. Jak mapakawan ti narabid na. Nasakit na talaga tinakam ko kinkwa na nga agingga ita. Nanay. Apay aguyok kan sama nanak ko. Ngarod, sumuro manente ang ko. Ha? Nabalak kami nakibasketball itay. Sa kami ito na pan, nangan ito barbecue. Amang ano, gapo iti banog, asukan na lang apkol na nang. Yaski ka kiday. Nagaduwa mabalin mo at awidan iti day di amam ahawayanaw. Ngam day tapay ko sakit nga angkay tinatawid mo. Alalala. Manara. Ingkag tumar iti agas mo. Tapno sana kumaro ti panaguyak mo. Anay ko, nagsakit rupa. Nabukulan sa nanay. Ay, apo tatang. Di pa ilang amin nagim-imbag day tablak ay mo ngam na nayunan manan. Ay, nawa.
Nagsakit. Alay ko. Nagsakit ang talaga. Kasi samot na black ay teropa. Apay, tatang. Anya manin ayati sa anyo nagkinawatan kinina na Marjorita. Kinidayak lang man. Nagdatagsan na kita si Patnay teropa. So kastoy. Puro black iron. Ay, sabay rapas di makanligid nga ima na. Ay no, po, nagsakit na lang. Amuyo lang arude, nakabusbusor na kayo ni Nana Marjorita. Ngam ina, medyo pa ilaang tikas tatang. Tamo ka agad. Agkapya kami na. Iso kinidayak. Saan mga tangsita talaga na Jaya Marjorita. Kasla yun. Awan pa'y napuutak ang nagkapyaan yu kanina na Marjorita, tatang. Aray ko. Kanayon ti panagapa yu. Uray basit laeng abanag. Pagap-apaan yu. Ayunay lakit din ni tatang aya. Nakusukusog dagiti bado na dito'y aparador. Tinasayaat ko pinagmandag ito eh. Total, jak pa imot makatuturog. Nakaturog mo't ngamin ni tatang iti sofa iti salas. Ay, anyan dagito ni. Ang damot album dito aparador ni tatang. Na, itakla nga makita da ito ya. Ay, nalabit, ladawan da iti daydi nanang ti. Aguri ka. Sa bali mo ta babae ti kadwa ni tatang dito ladawan. Ay nawaw. Nag-sweet damat. Naging narako. Datatang kanda ito'y babae. Sino nga tada ito'y babae? Ala. San mo't aninanang da ito'y adda iti ladawan? Arlen, Ay, tatang, kunak man no nakaturog kayon. ay, makariigak ta na panakim mismo. Dito yung silid ko ti pagturugak. Apa nga daking ka dahi tang album? Wentang, apay tang, sino ti babae akadwayo dito eh? Iyig mo dito. Ha? Saan arumbang amakitam dito yung album? Anya? Well, mapan ka niti silid mo. Ingka maturugan. Di mo pakibiyangan dito yung album, Arlen. Sikaman gayam, Arlen. Wen Danilo, umayak man pumasyar dito'y balayo. Ay ka, wala. Sumrak ka, Arlen. Agyamanak Danilo. Tugo ka. Ang mga alak iti merinda ta. Kwa, saan ang Danilo? Adala umay ko kitaan dito'y balayo. Anya ti umay mo kitain dito yung balay mi, Arlen. Kwa, ladawan ko man ni Nana Marjorita, idi balasang pay. Idi kabanbanwagan na, ti kayat kwa sawen. Da ka di ladawan na ken ka? Dito man, no? Nakasabit iti dideng. Dahito tiladawan ni Nanang iti balasang bay. Dito ni. Ala, iso. Wen, iso nga pa iso Danilo. Anya ti iso nga ibagbagam? Datatang ken nanang mo. Da na palabas da. Adda relasyon da idi, Danilo. Anya? Ang parikaw iti tayo na bagay. Umaylata Agyaman naklakay. O sige, ibagak nga rod kan kwa na nga imanugot ka. Kaano nga umayaya? Inton umay alawas, makitangdan pa'y kano iti 5 nga aldaw, no adda pa kitangdanan na. Taiso kano ti pagpleti na nga umay dito eh. Ay kasta ka day. Ay, kasi nga raw. Apay, ti asawa na.
Awang kiti trabaho na. Jakman am mo lakay. Damagak to ni Mirna no umay. Hello, friend. Hello, friend! Anda akong diti paradaan ti van. Manulangin na pasahero ti Urayan, agrobot matanday ti lugan. Kasta ka de. O sige, no adda kayon ton ije terminal, umawag ka manen kanyak. Agaw tak asigod dito yung office ta umay kasukunan. Ay na, agyaman ako na my friend. Pasensya kan ha. Tsak namin amo di mapanijayan nyo. Iso nga ano sampay laang nga umay mangsukon kanya. One friend, awan anyaman na. Ay na, ano samlaang dito'y balay mi Tani, naglipit. Ayos lang, my friend. Awan problema. Ala, isimpam nga rudan dagita kawas mo dita drawer. Kalpasan na, mangantayon tumutan. Apag iso, nakaluto mutan nila kay ko. Wen, my friend. Thank you, ha. Indon madamdaman ton nga isimpag dagiti kawas ko. Mangantayo pa'y nga ron. Ay, kitsi ka nga rud, friend. Ala, umay ka nga rudan, tamapanta ije kusina. Adamot di intad ko kan ka cellphone number. Awagam inton bigat. Isuday di tagbalin abos mo, friend. Ay na. Kasla, madandanaga na, my friend. Anya kumangay ti pagdanagan. Amangan mo't no istrikto. Saan niya istrikto ni Manang Luisa? Isuday di tibus ko, idi makitang tangdanak pa'y laang nga agugas iti karots. Idi sa anak pa'y anawat iti kumpanya apagpapaayak ita. Ay, kasta kaya. Ala, ano sampay laang ijay, friend? Awan mo't parikot iti sweldo. Ngamin, minalumdamot nga itad. Sigurado ang makaurnong ka ijay. Nay, baki nanang, binaybayan niyo kumanda kita, ama ugasan apingkan, ugasan to nito na, no sumangpal. Ay na siya kunrikay. Nakaturong ni baby nga awir ko. Ay, nabanog kayo nanang. Gusto dahi ta, naginana kayo mataan. Maasya anak mat ngamin kinito na. No sumangpat nga gapoy ti trabaho na, isupay lang taginaw. Aglutaw kan asikaswan na pa'y ti anak yaw. Imbag kumamot no tumulong ni Mirna, saan mag? Uray masapa sumangpet nga gapoy di pagugugasan da iti karots. Awan pa'y matikunana at tumulong ang mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Tunggal sumangpet, agdiretso adagos ijay silid na. Nga, kung ano, siya lang tinakadlaw. Si kayo magkaya, nadalaw. Ay na manipod imay day a tao. Aging gaita, pulos ajak nakita na ginaw iti pinggan. Wenno agluto kumamag, ay unay mo't day a taon, ay nawaw. Nay, apa yan? Kasla si kaabutan ti katulong dito'y balayaw kabagay. Irap-rapin mo pa yan, dahil taapukaw nga aginaw, kan agluto iti kananyaw. Ay, nawaw. Ay, wan nga raw. Nung amin orayak pa'y lang dariki kanduna, ay rabi into una yun sa kami makapangan kabagays. Na, ay kato masapsapan sa mata sumangsang putya kalugaran yaw, ang makinanaid ka na kaya. Masapsapa ngamdimat makarik na. Bumangon laeng no amuna analuton timakan ay nawaw. Na, nagawan mo na nabain na. Tumulong kumamat ang agluto iti kananyaw, wano uray aginaw la kumamad. Kumaangam saan mo. Libre lang arutan ti kanan na ditaoy, agraman ti panakipagnaid na. Angam di mo tumulong iti trabaho dito'y balay. Na, ay kabwisita nga ron ano kasta. Sana bisita.
Nagpuskol mo rupa na. Di na mo ti agbay, no kasta. Ha? Marurudak ka talaga iti dayjay abisitam duna. Nanang, jak lakit di makapagtepel talaga pagsasawak dayjay. Alabay anyon nanang, siya kun ti makaamu makisarita kan kwa na. Di pa'y makarik namot. Uray makitkita nak amarigrigatan dito'y kusina. Obba-obbak day tubeng. Awan pa'y tikunana at humulaw. Jay cellphone na laptantig ikaman na. Hay makaparurod at talaga. Ay kwananang. No pa naglulutaw. At daijay nga agululdag. Ngam no pandangan alisto abumangaw. Ay nawaw. Hay pangasim do na. Ibagam kan kwa na tagbirok iti bukod na boarding house. Ang mga nudyak makapagtepel. Pagsasawak day amir na. Ay na! Adada nga imubing kay ti day tang onat tabok mo. Ay, di nakman pulaan si ka George. Ay na, wow! Saan ka bulbulaan, nanang? Pundot ibagbag ka. Ay, agyaman ak nga ron. Ano kasta ka? Italaang manin ang nagpaunatak iti buok. Kalpasan ti mano atawan. Ay bayam nanang, agsapulak to iti pagtrabahuak. Kalpasan ti graduation ko. Iti kasta, oray binulan kayon, ngagpasalon. Ay, agyaman ak manin anak ka. Ay na, presentabulak taon amang imartyakan ka. Inton umay alawas anak ka. Aywan kayam, nas ka na pumanaw tan iti dayto asalon, tagkita tapay iti isuot mo inton graduation ko, nanang. Ay, nawaw. Kasla ang helmet ti makit-kitak. Sika ka din day talulita bakay. Siya daytoy Romeo lakay. Anya ti panagkunam iti unat abukaw. Ay, bagay mo bakay. Ay, dami mintas ka. Ay naagyaman ako unay lakay. Maragsakan ak anakangag iti day tagay bagam. Ay. Nakaidasaran ko, iti pangrabyan tayo, nanang, tatang. Mangan tayo, pay. Ituloy yung tutiyag salita, kalpasan ti panangan tayo. Nangag mo timbaga ti anak ta. Nangig ko Mga rabi tayo ka daw. Uy, si kamat gayam ti masabat ko ito'y dalan, George. Adaman-damaga kanyam. Anya ti sadudso, manang. Graduation mo ito nung mga lawasan, aya. Juan, manang debi, apay ka de. Asino nga te, mangimart sa kanyam. Ay, kantinanang amanang, apay ka di. Iso matlagayam, ah? Ne? Anya ti kaya tumasawan, manang. Iso matlagayam nga nagpaon na iti buok na, ah? Takayat na taagpasikat inton graduation mo. Ha? Anya? Tekunak, iso gayam nga nagpariban. Iso matgayam nga kasjet panagpapintas na ta eskorta na kagayam. Siguro utang tinagapuan dyan pinagriban na. Ay, nawaw. Apay akas na tilagam anangawin, George anak. Ay, hata ka di parikot mo. Ay na, nasalaw ko ni manang Debbie di tadalan, tatang. Ay, kung kumpurme man ang titililawan na. Anya man hindi magpaganakan kaya. Di ko na kanya. Nagpariband ka nun ni nanang. Takayat na tagpasikat inton graduation ko. Naibaga na ti kasta anak ka. Ay saan lang nga day tatimbaga na tatang. Nakunana pa ay anagapu iti utang di pinagpariband ni nanang uray saan man.
Ay, maapan lang siguro No siyak ti saludsudem anak kao. Saan matadakas no agpapintas dagiti nananang no kasta graduation dagiti anak da. Sana basol no kayat damat ti agrupa presentable iti espesyal nga aldaw dagiti anak da. No sa anak la nakapagtapalitay. Amang ano yung pungot ko na di babae tatang. Ay, saan ay George anak? Di mo aramidan ti kasta. Mala, umunag tagidain. Mga numangag ni nanang mo, ti pagsasalitaan ta. Narikatay. Ay, nawaw. Itay ka pa iti sangwanan tinalawa sa ming tayaw. Lolita ba kay? Gagangay na alakay. Ayun gayam. Kita man, nubagay kumutla ang tibistida kan sandal aginatang ti anak ta para kanyak. Ay, bagay mo mo't bakit? Bagay mo. No sa kamangkit kita ay na. Kas kalaag taon iti 25. Ay na, sika talaga. Anya ngay, nakasagana kayo katin, nanang, tatang. Ay naanak ka, no siyak nakasagana akaw. Ni tatang mo, jakam mo. Urayan ng labiit taag sapato sa kanakaw. Anya nga mi dinar aramid mo itay ay tatang. Apaya saan kayo pa yan nakasagana? Di mo ibaga, abinoy buyam ni nanang agsagsagana. Ay na. Umuna akong ijerwar. Sumaruno kayon tun adwa lakay. George! Konak no balasang nga nakatakder ti nakitak iti paraangan nyo si kamat gayam data man ng loleta. Apa yang kasta ti badom? Nakasandal ka, nakabistida ka ka nag-make up ka. Ayun gayam! Graduation gayam di anak mo. Hindi bay. Graduation ni George ita. Ni George siya graduate. Ngamda kayo mati nakapurma. Agasam nga dia tata nagpariban kapay. Kasla nga siya kata graduar. Ay na, no awan tinasaya at nga ibagam. Mabalin ka di alumabas kalatan iti paraangan may si kadibay. Di mo ko madadaulan ti special nga aldaw ti anak ka. Ay na wow. Awan matidadadalak man ang loleta. Ibagbagak lang matimadmadlaw ko. Itay pa'y anak kami suot kananang. Sipod naglugan tayo iti tricycle, aging gaanal pa si graduation mi. Di ka pa yagsaso? Huwag nga raw lolita ba kahit madikatitirek na. Okay at lang, didak pa kadanagan. Anyang amin ay tinagsalitaan nyo kiniman ng Debbie di paraangan tayo itay, nanang. Ada ka din na isawang na adakaskan ka ba kahit? Salud-suden kayo man adwa. Dakas kaday, no agbestida, ag-make-up kan agpasalong dagiti nanang. Ay, saan mo tabakad? Karbangan mo, tagiti nananang ti agbalin a presentable, iti imatang ti asino man. Tinapatag at amuda ti responsibilidad ta. Husto tinakuna ni tatang nanang. Di yun lang ta ikas kaso ni manang Debbie. Apal na lang siguro man ng dayta, nanang. Ay, bakit? Rumwarak labit, wan. Na, kasangsangpot tayo lang. Ngamrumwar ka manain lakay. Mapan ko lang, pakanan, dagiti tarakan ko amanaw. Sa nabalay, tasaan mat uray nga dayaw. Agawit ak tumadla dagaw. Di kagpakarabi Wan, mapan kanto gumatang iti karnay, iti tersena ni kakainggawan.
Tay supay lang ti adubaw, ha? Wen, sigay, mapanak inton madamdama. Agi na akla ang biay. Gumatangak man iti may 1 kilo akar ni ti babaw, kakaingaw. Dahita ka nila ang luleta. Day talaan, kaka. Mabait lang nga raw. Tayalaan ka. Ne, siya kamot ngayon gatama ng Lolita. Kumusta nga iti graduation nga informa, iti kastaw na Ay, una yung dibay. Ni, hana yang apun no dyan bagak. Sana yang nga nagpasalon ka nag-make up ka para iti graduation ni George. Ay, nawaw. Awanan ti bibiyang mo, no may papan iti day tabanag si kadibay. Nga main, kwarta mi mo iti no sarmay. Ay naman ang Lolita, bakit kan? Han mo nga bagay data kasta nga kawas mo. Di mo ibusan ti pasensyak si kadibay. Ne, apay, hanya ko mga itarami manang. Ne, apay nga kabil ka ngay. Napunwan akong dibay. Di ko nam kay de, nasakitan ka gapoy ti puno nga ibagbaga. Saan asyak ti pagpungpung tutang ko nanay? Natal na ak ataaw. Ngam no siyak ti mapunuan, di mo magustuhan ti kabailak nga ramidan. Siya kala ang aya. Ay, ang sadya kayo. Napanak lang ba iti ti kusina? Agapapa pa kayo na to, ah. Dahil ito nga bakat ti bagbagaman, tatayenggo. Ngamin, bakit ngam kaslaubing pala nga agpampanunot? Naa, siyak pa'y ti pabasulam. Pabiktim ka man ako na kaun dibay. Ay, nawaw! Umanaw kayo ato ati Sutersenak! Ay, Nakita kayo lang dito sa balay pagkatangan niya. Ay, kuha na lang. Mapan ko man ipa-repair. Na, ipa-repair. Apay, kano pa yan nadadaal? Kamayat pa'y mo dahi ti dinaminsan ngal daw. Madingarudan na lang. Iso amapan ko ipa-repair. Tadapay mo tamay sa TV yaw. Dahil pa'y latusaran nyo Ay, kwa. May mayat nga minday tao tamas komportable ak nga agbuya na nan. Clear ti sounds, kenda rupa dagiti mabuya. Dadakkel pa iti tao na Sana kasi ti may sa TV, nga babasit ti tao na, ken kasla ag-echo ti sounds na. Ay, kastaya. Kat day ta washing machine, dadaal ka di mat. Uwan na nang dadail. Nadadail ti spinner na. Iso nga ipampaminsan ko na, nga iparipe. Rumati kwartam pari adaw. Uwan na, siyak pa iti ko nam. Diskarte lang ti kasapulan, tapno adda kwarta. Naapakak ngamin idi na minsan. Iso nga sumubuta kita. Ay nawaw. Sa dinungay nga rod ngay, tinagdiskita rambat, pare. Tagtagari pare. Insaldak ti TV kan washing machine me. Ay, anya? Ay, imbag man ta saan nga agungat ni bakit mo? Ay, nusyak agad, dali ka daw. Nusyak day tabangan no. Nagpiyang-piyangan ti langit kandaga. Tagtagari ko nakmat pare. Saan nga mo ni bakit ko dagiti insaldak? Ay, nawaw. Oy, tayayo di tadaw, dagaon. Awan Helen, di ka madanagan. Agtaya kami. Ado ti kwarta may. Ado ti tayak. Ay, ato matitayak. Ala, parta ka marunti agi waras tanay. Agkagatulan ti ramay ko amang igam iti baraha. Bagay, engkanto man ibagakin ni Ador. Tay supay laing ti mapan agiwayway ka dagiti taraken ka. Nasakit ti sakak. Kimaro man ang tirayumak.
No de kanto mga minanadan mo dagita kang kanamot lakay. Amo matabawal. Ngam misupay lati pagayat mo sidsidaon mo. Kasanaw ka naimas mo't nga ron ti karne bakit. Nang runa no karne ti baka ay nawaw. Wala ngam kontrolem. Tanay bawal kat nga rodgan ka. Agsida ka ngamin mo titinateng. Mayat tinateng tana sustansya. Narigat nga road, nagrigat ti mangan, no natin lang ti masidabaka, sana ka makapangan. Natamnay di panangan ko iti nateng. Nateng, mangted iti panateng. Ha? Ay, dumagas ka pa iti balay dadaor, sakbay ngagpaili ka bakit. Wan. Magawam nga ron bakit, tanay, aldawan. Nang aton dya inait, ang mga mabilag dagiti taragan ka. Aldawon ador, ngam nakailad ka pa'y laang kita. Sayang di inay. No nasapa ka kumaan nagwashing ka dagiti malabaan, o di dandan ni kuman mamagaan. Kuha ba kahit? Ay, Diyos ke. Kasano da ito yang? Diyak pa'y nasa kati washing machine mi, ngayon saldak. Naabakak tumot ngamin. Ay, nakasanungatan. Hoy, adaw! Uwin, bakit uwin? Mapala ko naglaba. Sana balay. Mabiit ang mamagaan. Tanapig sa tiinit bakit? Labaam amin agraman ti ulas. Bedsheet kandagiti sopot tipungan. Mabiit na ang data. Tadamat washing machine. Ay, nawaw. Sige, tasumara ka kun iti trabaho. Si kanti makaamo dito balay. Uwin, bakit? Siya kunti makamo. Di ka madanagan. Nalinis ka na ornos to ti balay. Into nagawid ka. Rumbang lang. Kalpasan pa'y amin ti trabaho. Sakbay asarakam dagiti classmate mo. Ay, sus. Nagadumot gayam ngagpaiso ti taragan ni tatang. Aduda na. Adda kalding, adda nuang, baka, pato, manukan. Adda pa'y baboy da. Naglulukmat dagiti native ang manok. Agraman dagiti pato. Apaw. Oh, nagdadakal ti lupuda. Kaslamayat tinapanunot ko Ay nawaw. Sigurado at di nantun madlaw. Apay. Amuna pa'y nga taay at ibilang dagiti manok ken pato na. Nangina ti native amanok itakay. Ay, pati pato nangina. Asaws. Naimas ngamin ti karnina. Nangrunan no adobo. Ay, nawaw. Kat, kumusta nga iti klasay, Ador? Ay, nasayaat mo takay. Ni bakit mo? Anya klaseng ibagbagamot ay nawaw? Nagganas ti agsugal. Saan ka day? Ay, wen, nya sugal mo ti sasawang bakit? Adaya agsugsugal dito, awan mo ti amaw. Ay nadi kan aglibak, Ador. Amok nga da classroom yu iti tersena ni Donya Pukangkang. Ay, kuwa bakit? Isa na bali? Pastime laang mo tayo. Saan kami matakas ka dagiti big time nga agsusugal? Babasit lang ti taytayami bakit? Siguradom lang, Ador. Suksukan ka kaslabarahan o kamkamali ha. Tandaan ang data. Bilibak mat ka pareador. Pa'y lang nga, asot, kwartam nga di ka may busan. Kasla, agubog ti bulsam.
Di ka na tagari, pare Dagol. Keep silence ka lang. Ha? Anya, yaman ti insaldan pre. Awan insaldak paray. Kahit nangalam ngayon nga rod mati, nagkadong nga kwartang pre. Naglako ak paray. Naglakaw. Anya nga ti inlakong pre ador. Inlakok tayo may sa amotor may. Saan madlaang amaus usar da jay. Ad-adda amadadaal. No addalaan ija nakaistak. Ayawan mat kiti Aglati pa yakiti ko ng paray. No saan amaus usar. Una. Kan nangilako ak itinitib amanaw kan pato nilatangkaw. Ay daw. Big time kang ron ita paray ador. Magkamabalin ka pa nga agpasyat. Insun, malpastik kasi tayo, pare. Kaya na pare, dahil talaga yam. Nunot ni Virginia. No siya kla siguro ti akin anakan ko ana. Amangan no tinungpakon iti kasya nga aramid na. Bayaan yun, nanang. Tinapatagkat saan tayong aramiden, jekas iti aramiden na. Ay, sobra. Dila-dilawanan ti asawa na. Ay nanang, kasano adilawan ni Rico, kat kanayon nga awan di tabalayda. Sa bagay mo't di Sa payla kumaa, saan nga maibusan iti kwarta iti kapapasikat na. kumaa anak ko. Sapay agkakangina amin nga orderan na. Ay, maasyanak kinila kay na. Nga uray ita ang matutudok at mapanlata ag trabaho. Ngamday tamo Virginia, isyap siya pinalaang. Imbag kumamat no dagiti orderan na kat dagiti kasapulan da. Ngam saan mo't ta dagiti laang kayat na. Dagiti kayat ti mata na amabalin na nga ipasika. Anya? Awan maisaang? Kunak mo gimatang kay tibagas tayo. Adang amin nang usarak iti kwarta lakay. Iso akinilo lang ang dagiti ginatgatang ko. Anya? Ngami. Anya ako Ibagam. Lakay. Nabambanog datawa naggapo iti trabaho. Sumangpatak. Awan gayam ti maisaang. Nangipa namin iti kwarta nga inted ko kay di na minsan lang aldaw. Ado dagiti nakita asupot ti parcel di basurahan. Isu ka di dagi jay ti order mo. Isu ti nangigas-gastosan. Lakay, di mo piksan ang mga numangag dagiti karuba. Ay awan bibiyang ko. Damdamagag no isu ti nangigas-gastosan. Wen lakay. Labas ka. Unang kumamat dagiti kasapulan dito balay. Sakbay ada kita luhom. Anya kamutan. Awan lang aro din trabaho. Kastapay lang ti kinalaing mo nga gastos iti kwarta. Igastos mo iti san nga importante abanag. Oh, bakla. Apay akala at mutan nga imalatiw ka dito'y balay may. Ay, well, manang Nicole. Timarayak nga imay dito'y. Si Mangpet nga min ti asawa ni Virginia. Kat ay na, agap apada si ka. Uwan nga ron, nagpiksa ti sa uda. Day jay tumot nga min na Virginia. Kunam mo lang amin, naglaplapusanan iti kwartan. Order ti anya laditan. Gayam, ay nawan maisaang da. Anya? Kasta ka day? Ay, wan manang. Pudno ti bagbagat. Ay, unay mutan. Kunak ano saan ang maawanan iti kwarta. Ngamin, tunggal ada umay a parcel na. Ipukaw na pa'y ama pan naalaan ti saksasangaribo a kwarta na. Ay na, sobra ti kinalastog di gayam ko, manang. Di nalakayat ama artapan, isu akas jay. Una yan. Panunutom kumamat ti bannog kong agtrab-trabaho. No among kumaasaan pa ka sa pulan. Di ka order. Anya nga ita. Datay kit din ti mapan umutang iti bagas ija store. Ay nauna yun ti kastoy aya. Ay nawawa. Nanang! Ang tamanan rider ijerwar. Uray dalagwa. Rider ka no ti Shopee kan Lazada. Anya? Untatang. Aday jay. Agur uray da. Ala, ingkasangol nagiti rider no anya ti order mo.
Agawam, na nakababay nga gururay da. Wala kay. Awan pagbayad ko. Anya? Awan na talaga ti pagbayad ko la kay. Naibos di kwarta nga inted mo. Anya nga ro ti pagbayad mo ita? Nukas tamat laan. Sikan ti pagbayad ko. Uray alaan ka dagiti rider. Makamuka mo iti biyag mo. Salpag ka. Tatang, nag-order ka nga awan pagbayad mo. Excuse me. Anya ti mapaspasamak kada kayaw. Ay, dahito man asawa akas lagot utak amo namon. Order nga order iti kumpormila dita. Awan mo gayang pagbayad na. Anya? Isuan ako nak nga uray alaan dagiti rider. Isun ti bayad dagiti anyaman nga in-order na. Manu ayat ti worth na di in-order mo, Virginia. Kwa, 1,499 amin day chay. Ay na wow, nagdakkel mo gayam. Anya aya dagi di in-order mo. Kwa, bra, underwear, blouse, lotion, kanda dumapaya kawas ko. Anya? Agasam dagiti nga order mo. Usal mo mo't aminan. Di nakampay malagip mo't iti anak ta. Alauston. O ato iti 1.5, Virginia. Yung kabayadan di in-order mo. Tani, nakababain. Itay dapay nga agur-uray iti bayad mo. Ala, di kan agbain, awato mo. Yung kaalaan ng di order mo. Imbag lang nga adamanan ipasikat mo kanyak akaaruba. Itikas dyan nga inaramid kan panang tulong ni Manang Nicole kan ka. Anya ti makunang friend. Ay na, friend. Kasta unay tibain ko. Numabalin la ko mga alumna kak itinagtakdarak itay inaramid kun. Ha? Apay? Itikas ta mo ugaling, among ti agbayin. Isugaya man na ibus amin a kwarta nga inted ko kan ka. Gapo iti ka o-order mo iti online. Tapno lang ada ipasikat mo kani Nicole. Rico, Ay na bakit? Ni pala Nicole mati pasikatam. Si man ti asawa na. Uray saan nga agtrabaho, mabiyag, kayan mangan lata. Si Kangay, manulang ti tangdan ko iti inaldaw. Nga impan mo lang iti salbag a siyape. pakawanan naklakay. Ikari, sana na maulit. Maya, tao may ko kumabayadan di 1.5 nga utang ko ken ka, Nicole. Ay na wow, saanan, Virginia? Panunutom latan at tulong ko king kadayjay. Ha? Amok mo la ang atangdan nila kay mo day tao may mo pagbayad. Kaasimot nga nagtrabaho nga ura ek tutudo. Umay mula ang pagbayad. Iso asaanan, paggatang yulatan iti abastuyo. Ay na, agyaman ako na ya. Uray nagbalinak adakis akarubakan ka. Nasaya at kalata. Awan dayjay, basit la ang abanag. Si kakit dimot. Basta ikarim nga inton sumaruno nga ag-order ka iti Shopee, kat adda kwarta a pagbayad mo. Kan maysa, no addan tumanan parcel mo, saan anas kan nga ipukaw mo nga adda kwartam kan order mo, nalawag? Wan, Nicole, saanan ang maulit pa? Nasayat mo kasta. Be matured enough. Virginia. Ustong, agawitan. Ran, kahit ko pa ito, nagbartak. Anya? Barang malipatak niya Amalia. Jack maklunti pa nang isukat na kanya. Saan? Nagsakit din siya. Kaslawan, ganas ko nga agbyag. Tuno ko, nagbakila ko. Anya? Di mo man ibagaday ta insan. Unay kamutan. Apay ni Amalia laang ayat ti babae dito'y lubong. Tauray mula ibagkulan. Ha? Alagawi takit din insan. Lipata munday nga Amalia. Addan tulat ta ka di. Nabartek ka manen gandaw? Pasensya kayo, tatang. Ay, unay day tangarararamida mo. Awan samit aldaw adi ka ginom. Ha? Saan mo, tatang? Kapulang iti babae. Kasta ti araramidam. Lalakayan. Ni tatang mit. No kas jay kami nga adda kaayan ayat mo. Ay agpurma kami.
Nang runa, numapan mo sa rungkaran. Sika mga men, numabalin, noan niya tikawas mo ang naggapo iji talon. Isumula tikawas mo ang mapan iji ayan tigil print mo. Nuadan tumanan kayan ayat mo ang mailawan keng ka. Amom taon, gandaw. Nih, papanan nyo nanang ta nakapulis kayo? Mapanak ijay ilay. Kasaritak daan timayla kun angkel mo amarlawn. Tapay may. Pagsasaritaan mi ti maangay ariyon yun tayo inton umay abulan. Mawag ngamin ni angkel mo iti kalman. Iso anas ka na mapanak. Ha? Iso apang nga asay ta isardeng mun day ta panagin inumbaw. Day ta kwartam ayin inumbaw. Urnungam. Ta isopay nga i-contribute mo iti maangay ariyon yun taya. Uwan ka di. Amo mangkal gando. Nakaragragsa ka. Nih, apay dundon. Naku na ngamin ni Lula, kalpasan ti may salawas. Maangay ti reunion tayo. Ay, kasta. Mapantayon to, uncle. Siguradong ado man ti mamam mo tayo akakasinsin tayo. Adi tayo pa'y nakitkita. Mapan kay tulat ta, dundon. Ado ti trabaho iji garden. Iso, da kayon tulat ta kadananang ti mapan. Anya kay matin. Reunion day, jay. Ngam saan kay nga umay. Ang no jay inuman. Wano, kasangit ti babarkada yo. Nagagat kay amapan. Anya? Anya, apay adi ka umay gandaw. Ay unay ka na nakaw. Reunion tayo day chay. Ngam di kakit din umay. Takayo latan nanang. Anya, imbes asika kumati adda ijay at tumulaw nga agisaga na kadagiti kasapulan. Angam di ka mapan. Sana balay. Adumot dagiti kakasinsin ko at tumulong. Kan may isa. Saan mo't ang mapan ni Insan Marco at Umboy? Iso adya mo mapan. Ay na anak ko. Idi manen napanatawan. Saan ka manen adim maray iti reunion tayo. Unay kan aya. Umayak tulat ta ka di. Ngamin, no mapanak. Amin akakasinsin ko. Adayam amuda nga asawa da. Siyak lang ti awan. Pasig tumanan akan tiyaw ti manggag ko. Wala, ingkay kiding. Tayo nakpay di bangkag ko. Anya. Ay na, manilain ka anakan. Si kagayam daytan. Nagdakkel tinagbaliwam. Unangkel. Dakkel ti kimuto nga. Gaputa nagdayatak iti kaadak ijay Saudi. Kasta ay malasag ka. Ay maragsa ka na ka makakita ka. Ita lang amin na makita ka kay. Tunggal ngamin umay na mamang mo asumarong ka dito oy. Saan ka akadwa? Unangkel. Makumikumak ngamin iti panagadal ko iti. Iso ajak umay no kasdi nga umay dananang dito eh. Ayun gayam angkal. Ayan ngay mat di ibagbaga ni nanang nga anak yu alalaki. Di daw. Awan. Saan ngay may balasang ka. Makumikum iti bangkag na. Ay saan na balay. Tamakitam to day jay. No umay kay sumarong kar iti balay. Kita amkit direta dalan mo insan. Ang mga nung maipadugmam ka, narigaton. Nagpintas ka. Ay na. Napimpintas manan ng ni Amalia. Nan, kita akman. Ay nawaw. Wan nga agpaisoan niya. Nagpintas mo tanday ta abalasang insan. Kaayan ayat mo ka din. Unay kan. Kacachat ko pay laeng. Anya pay lang tiar aramidum ngay. Armamon nagkapo yun. Inton kwan, inaram ton ti sawalay. Agbabawi kan tao. Timing pay mata. Dua pay lang aldaw kacachat ko. Ang mga no niya ti panunutan na. Ado nga ammo minsan. Lalamog nga raw. Hindi ka madanagan, insan. Masigurado ka maaram ko da ito'y napintas abalasang. Ay na, nagsiksi. Nagpudaw. Ay nawaw. Ay!
Wan lakay. Inayaban na ngamin ni Mari Lucia itay, limabasak di balayda. Ay, kasta. Nay, itaman pa'y nga inayaban na ka ni Marilo siya bakay. Napayadan na patignin baga na. Wan lakay. Adda ngamin indanon na kanyak. Nay, anyang dayta? Ay, dagi di agasawa nga istiling kan Anton ah. Saan ta nga amo akagurgura da tagayam nga awang mo't makagapo. Saan ta mo't idangan anuan. Ngumno apay akas jayda. Anyat kaya mo sa wine? Ni istiling. Kanayon na kano amapan ibagbagay di ayan da Mari Lucia. Nga agbibisinta kano nga agasawa. No agpurmata kano. Kaslata kano baknang. Ngam kanayon mo't laapis kaw ti si datayo di balay. Huh? Uray kano ni Anton nga asawa na. Kasta kano mo't ibagbaga na maipapanking ka. Ay, unay mo dagita nga agasawa? Una yan? Ultimo gayang panagkaw-kawista kay chismis da. Kun may sa, ibagbaga na kano ana sakit tinakam na kanyak. Awang mati amok abasol ko kinkwana. Tapno ibaga na ti kasjay. Baya mo bakay? Kasjay lang, dagiti tattaaw. Ngawan na sayat ama aramid da iti biyak da. Apay akas tati sinay mo bakay? Ada pariko mau. Maasarak man lakay. Nagkapsot ti signal. Nang runa ita matutudo. Huwag nga raw. Anya nga tanong pa-install tayo ti wifi. Ha? Why? Amom ni pare Rodrigo. Nagpa-install na. Kung na nagpigsa ka no signal na. Saan ka no amarigatan dagiti ubing da no kas diya ka sa pulan dati internet. Saanin anas ka na mapanday di computer shop. Unsa nga agpayso alakay. Mayat sakit di ah. Wala ha? Kabalan ta mo siguro abayadan ti binulan no bilang. Doon ata mga agtrabaho. Wan lakay. Mala, tasalud-sudok tuman ka ni pare Rodrigo di contact number di nagpa-installan da. Anya? Kasta mo la ang tiimbagbaga day nga istiling king kamaray? Win mare. Ay na. Isu nga rod day tati pakasdaawan mi nga gasawa. Amumi mo't nga awan ti dakas nga raramidan nyo kankwana. Ay, una yan ni istiling aya. Anya launay ti paggurguraan da kada kami nga agasawa. Kadi mi mo ida kasarsarita nga ura ek aroba kami. Apay nga tanga kasjay da. Diyak man ammo. Ultimo pa nagkaw-kawis yung agasawa kat isyo kadakwada. Hay na, apo aya da nga istiling. Intun kwan, pagsasawa lang arudan. Nalabay-bay amon mare. Mauman tumula day jay. Ti ko namkit day. Iso akas jay da kada kayo. Gapoy ti dakas nga apal da. Di da ngamin maaramid dagiti kabaulan yung aramidan. Kasta lang day tamare. Oh, anya lakay. Nasaludsod mo ka din ni pare Rodrigo iti may papan iti wifi? Moon bakit? Napilapak pa yan aji form nga insend di pagpa-installan. Barang no may da-install intong bigat. Ay, sapay la kumalakay. Tanay, masapul ko talaga ti internet iti trabaho. Huwag bakit? Amo day ta. Di ka madanagan. Apa man ang may install ti wifi tayaw. Kadiawan to parikuta eh. Apay nga tangad da do alalaki ijay ayan da dina. Anya nga tati aramiden da ijay. Itay pa'y apal paliiwak ida. Mano nga oras dan ijay. Ah, adaya. At dalakay, napalabas ko ida itay. Namangan no dagitag singer iti utang da. Ha? Sumay. Anya kumangay ti makagapaw nga dada ijay. No saan nga ti utang da. Ado ti utang dagijay nga agasawa. Iso nga amok nga agsinger dagijay. Ha? Agim babak nang da. Adumat gayam utang da. Ne, si kamagayam kumari istiling. Wen mare. Oy, amom, aday bagak.
Nakitam ka di dagi jay do alalaki alimabas itay. At dadamot ijay ayanda di na. Ah, wan, napalabas ko ida itay mare. Ag-install dagi jay iti wifi. Wi-Fi. Wan, wifi da kumari di na. Anya, agpa-install da. Oh, apay akaslanas daaw ka kumare. Mas daawak man kumare. Agpa-install? Ha? At dayamat kwartada pagbayad da. Apay kumamangawan ngay kag trabaho da adwa. Oho, ti kunamkit de. Ang mga nuad da relasyon da di na kanya lalaki nga ag-install iti wifi. Tantan-awak ida itay ijay tawa. Agasam, nagmayat ti isam ni di na makisarsarita iti lalakay. Iso nga ang mga nulibra iti panagpa-install da. Gaputa adamat kasukat na. Ay, maibladak at talaga lakay. Apay manay. Apay akas taonay man, tipong to mong bakay. Ay na, basit laangon. Basit laangon. Talaga sugudak day diyang istileng. Ha? Jakmot idaan anwon. Ngam no apay nga amin matin nga aramidin kan mapaspasamak iti biyag tak mapan na istoryaan. Anya? Ti awanan bain nga istileng. Relax. Huy. Bay umada iti kas dyan nga raramidin na. Dakis lang apal day jay, so kas jay da. Nujak matapulan ti pungtot ko. Talaga nga mapan ko ipungo-pungot day